Республикӑра мӗнпур ҫӗршыври пекех Раҫҫей патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ турӗҫ. Ҫавна май кашни хулапа округрах патриотла ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шупашкарта вара 1500 тӑваткал метрлӑ шурӑ кӑвак хӗрлӗ ялав вӗлкӗштерчӗҫ. Кӳлемӗшри акцие республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, правительство пайташӗсем, депутатсем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннисем, ветерансемпе ҫамрӑксем пухӑнчӗҫ. 50 метр тӑршшӗ, 30 метр сарлакӑш ялав ҫӗршыв мӑнаҫлӑхӗн тата паттӑрла историйӗн палли пулса тӑчӗ. Эпир фронтра кӑна мар, ӗҫре те паттӑрлӑх кӑтартнисен несӗлӗсем. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсен ырӑ ятне ҫӳлте тытса пымалла. Тӑван ҫӗршыва чунтан юратни чӗрере яланах шанчӑклӑн упрантӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн ҫӗршывра 270 ытла халӑх пурӑнать. Ҫак ялав пире пурне те, паллах, пӗрлештерет. Паянхи кун ҫак Раҫҫей Федерацийӗ ялавӗ вӑл пире кӑна мар пӗрлештерет, тата тӗнче, пӗтӗм тӗнче ылмашӑнни вӑхӑтра ҫак тӗрлӗ халӑх хӑйӗн ыранхи кунне тӗрӗс-тӗкел йӗркелеме пултарма май паракан кӗрешӗве те паянхи кун ман шутпа кӑтартать. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗ пирӗншӗн, паллах, питӗ хаклӑ. Раҫҫей ялавӗн историйӗ 300 ҫул ытла шурӑ тӗс ирӗклӗхе, кӑвак ӗненӗве, хӗрлӗ вара паттӑрлӑха пӗлтерет. Патшалӑх символӗсене хисеплесси чи пысӑк хаклӑхсенчен пӗри шутланать. Кун пек акцисене эпир яланах ирттеретпӗр, ку пин пӗрремӗш мар. Паянхи уявра пӗтӗм чӑваш ҫамрӑкӗсемпе ҫакӑнта тухса Раҫҫей ялавне салатни пирӗн чӗресенче пысӑк мӑнаҫлӑх ҫӗклерӗ.